SBS families. Thank you for joining us for the first session for today. As you all know, there will be a second session in the evening where you can join us once again, or you can tell your friends to join the second session as well, where we can have a nice glass of wine and discuss the same topics that we will be discussing today. All right, before we get started, let me just introduce the SBS the SBS team, management team. First of all is our CEO, Dr. Piermon. Good afternoon. And then let's start from kindergarten. Mr. Mark, our kindergarten principal. All right. Our primary principal, Ms. Rhiannon. And our secondary principal, Ms. Issy. Our PYP curriculum coordinator, Ms. Babita. And our Cambridge curriculum coordinator, Mr. Noradine. Sorry, Cup. Okay. And then, of course, my right-hand woman that's always by my side and supporting me all the way is then Ms. Pavina, our school director. And then, as you all know, my name is Mr. Rick, and I'm the head of school. Okay. Well, without further ado, let's get started with the school-wide meeting. As all of you are aware, we have sent quite a few slides and information quite a few emails, in fact, over the past recent weeks. But the email that relates to today, we have sent some slides, as well as a questionnaire to our parents where we can vote. All right, so we will be addressing some of the questions that we have received beforehand from our parent community. So we do urge all of the parents to please ask us questions. If you have any questions throughout let's call it the presentation, or as we discuss with our parents, please leave a comment or send us a message. I have a team on standby that will, of course, send me all of the questions, the live questions. Okay. Maybe Mr. Noradine, you can start just because we have collected all of the questions from the parents. So maybe you can just start by asking some of those questions for us. Sure. Thank you very much. So the first question that came in, question was in Thai, and this is the translation. Are we going to do RT-PCR before students attend class? Okay. Are we going to do RT-PCR testing before students attend the class? Okay. Well, I think as a community, we first need to decide whether we will focus on ATK testing or RT-PCR testing. And we will look into the differences a little bit later. All right. But to answer the question, the ATK testing, if we focus on ATK testing, that will need to be done at home. All right. It is a saliva test, right? But because it is an at-home test kit, it is advised for the parents to do it as soon as the child wakes up, because there are certain foods and drinks that can affect the outcome of the test. So with ATK testing, yes, that will need to be conducted before the students attend the classes or even before they arrive at school. If we as a community feel that the RT-PCR testing is safer for us as a community, then no, the testing will not be conducted at home. It will be conducted during the homeroom period on a Friday morning. The collection of saliva samples is an easy and fast procedure. Samples are then collected by Phoenix Molecular, where the testing will be conducted off-site in their own medical labs. The results will be sent to us on a Saturday, where the school will communicate the results to our school community. Okay. That is then, of course, pool testing. So samples collected individually samples are collected individually, but then pooled together, right?
And then the reason why they pull it together is because testing is then, of course, a little bit faster and then cheaper. And that is why we were able to reduce the cost of the RT-PCR significantly for SBS. Okay, I hope that addresses that question. Okay, let me translate นะคะคำถามข้อแรกนะคะจากผู้ปกครองนะคะถามว่าก่อนเข้าเรียนทางโรงเรียนจะมีการคัดกรองตรวจ RT-PCR ก่อนเข้าเรียนไหมนะคะซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยได้มีการส่งอีเมลหาผู้ปกครองนะคะให้ท่านโหวตว่าจะเลือกการตรวจเป็นลักษณะแบบไหนเป็น ATK หรือ RT-PCR นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะแจ้งว่าข้อแตกต่างของทั้งสองอย่างนี้เป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวขออนุญาตตอบคำถามข้อแรกก่อนนะคะการตรวจ RT-PCR เนี่ยเราจะดำเนินการตรวจในวันศุกร์ช่วงโฮมรูมนะคะซึ่งจะเป็นการเก็บตัวอย่างน้ำลายเป็นขั้นตอนที่ง่ายและรวดเร็วนะคะการตรวจนี้จะดำเนินการจากหน่วยงานภายนอกนะคะก็คือPhoenix Molecular นะคะซึ่งการตรวจนี้เราจะตรวจในห้องปฏิบัติการทางการแพทย์นะคะผลตรวจจะส่งมาที่โรงเรียนในวันเสาร์ซึ่งเราก็จะแจ้งให้ผู้ปกครองทราบต่อไปนะคะการตรวจเนี่ยเราจะเป็นการตรวจPurus Testing นะคะซึ่งเป็นการเก็บตัวอย่างของนักเรียนน้ำลายของนักเรียนแต่ละคนแล้วเวลาเขาตรวจเขาจะเอามาตรวจ5คนมาทดสอบนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าผลเป็นลบเนี่ยมันก็จะไม่เป็นอะไรถ้าเกิดว่าผลออกมาเป็นบวกเราก็จะมาดูว่าใคร1 ใน 5ที่ติดโควิดนะคะที่มีผลเป็นบวกค่ะ Okay, fantastic. Mr. Nordin, do you wish to read another question? Yes, thank you very much. So the second question, this parent asked 2 questions, 2 in 1, so I'll be reading both. First one, ATK is testing through the nose and it is 140 per week. And the second question is RT-PCR is tested through saliva every Friday and it is 1,000 baht per month. Am I correct? Okay, all right. Perfect. That's a very good answer. Okay, just before I answer the question, it is raining heavily at my house. So if the signal is bad, it is beyond my control. So I do apologize for that. Okay. To answer the question, I would love to share my screen if the parents don't mind, because I think this is now the question that we need to answer as a community. Are we going to focus as a community on ATK testing, or are we going to focus as a community on the RT-PCR testing? Now, I have received a phone call just before this meeting, and the question asked to me was, what is the requirement from the government? Okay, the requirement from the government as of now is to focus on ATK testing, right? But then it also depends on which province you are in, right? So if we are located in a dark red zone, then we are required to test twice a week. All right, if you are located, let's say, in an orange or a red zone, then I believe that you only need to be tested once per week. All right, so that is the information that we have received from the Thai MOE, and then, of course, what the government is looking for schools to achieve. Now, the reason why we have looked into RT-PCR is actually because one of our community members, mother, have reached out to us, and we as a team have met with Phoenix, and we started discussing, you know what, okay, what do they offer and how do they protect students? All right. So after a few meetings, we have come to a conclusion that we are going to offer this as a choice for our parent community. So please allow me quickly to share my screen to the parents, so you are able to visualize the differences between the two. And then you can make your own choice and you can vote later on as well. Okay,
Let me just quickly, technology, start sharing my screen so everyone can see and share. Okay. Mr. Mark, can you confirm that you can see my screen? Negative. We can see your screen. Okay, can see it now. Okay, fantastic. All right. Okay, so as everyone can see my screen, then we can have a quick look. Just to answer the initial question, both the ATK and RT-PCR tests will make use of saliva testing. Okay, so it is not a nasal testing, both is saliva testing. All right, the difference lies in the following. The ATK test, as I've mentioned earlier, is conducted at home. The reason why it is conducted at home is because it is a home test kit, right? So the parents will need to assist us, right, in testing the child as soon as the child wakes up. The RT-PCR is conducted at school during the homeroom period on a Friday morning. Okay. The ATK tests results rely on the test kit, right? Whereas the RT-PCR is completed in a lab, right? So it is safer to say that the results will be a lot more accurate with RT-PCR. All right. As I mentioned before, both tests are saliva tests. All right. The biggest difference for us as a school comes into the following point. The ATK tests can detect COVID after 3 to 4 days of infection. So meaning a child can be at school for a certain number of days, yeah, and be infected, right? The RT-PCR can detect COVID within the first 1 or 2 days of infection. So that is something to consider. But the most important factor to consider as a community is the following. The ATK tests cannot pick up on asymptomatic cases, right? Whereas the RT-PCR can pick up on asymptomatic cases. All right, so that is a very big difference. So for us as a school, we feel that maybe, you know what, especially during term 2, where the number of COVID cases in Thailand is still fairly high, that the RT-PCR testing might support us better as a community. But once again, that is a decision to be made by everyone, including staff and parents. Okay. Now, regarding the prices, because we are in a dark red zone, technically speaking, the government will request us to test twice per week. All right. We have been working with companies and we were able to reduce the price of the ATK tests from 250 baht down to 140 baht per test. All right. And of course, we will make that available for our parents to buy. Our parents in Chiang Mai was absolutely delighted by this approach and they love it. All right. But just to summarize the financial aspect, 1,400 baht per month if we need to test twice per week with ATK. All right. With RT-PCR, the current price is set at 1,000 baht per month. All right. But that is based on the total number of students we have as a school. Right. The invoice or the quotation was based on the total number of students inside the school. Right. So this price might change pending the amount of students that will be on campus. Right. Because we as a school will continue to offer blended learning, meaning the parents still have a choice whether they wish to come to school or whether they wish to continue with online learning during this time. Okay. Kuna, maybe you wish to translate that for us? โอเคคำถามข้อที่2จากผู้ปกครองนะคะถามว่า ATK คือการตรวจทางโพรงจมูกครั้งละ140 บาทต่อสัปดาห์หรือและแบบที่2 RT-PCR คือการตรวจแบบน้ำลายนะคะโดยมีค่าใช้จ่าย 1,000 บาทต่อเดือนถูกต้องหรือไม่นะคะคราวนี้เนี่ยขอเคลียร์ความเข้าใจกับผู้ปกครองนะคะเราเลือกการตรวจแบบน้ำลายไม่ใช่การ
ไม่ใช่การตรวจทางโพรงจมูกทั้ง2รูปแบบนะคะเพราะสำหรับโรงเรียนเรามองว่าเด็กเล็กเนี่ยจะส่งผลในระยะยาวถ้าเราใช้การตรวจแบบโพรงจมูกนะคะเราจึงใช้การตรวจแบบน้ำลายทั้ง2รูปแบบนะคะซึ่งข้อแตกต่างของการตรวจทั้ง2รูปแบบเนี่ยนะคะอย่าง ATK เนี่ยผู้ปกครองสามารถตรวจได้ที่บ้านนะคะแต่ถ้าเป็น RT-PCR ค่ะจะดำเนินการที่โรงเรียนในช่วงวันศุกร์คาบโฮมรูมนะคะสำหรับ RTK นะคะ ATK นะคะผลเนี่ยสามารถดูได้เลยนะคะเพราะผลก็จะออกมาเพียงแค่10 ถึง 15 นาทีก็ทราบผลแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว RT-PCR เนี่ยเราจะส่งตรวจแลบแล้วผลก็จะออกมาในวันเสาร์นะคะผู้ปกครองก็จะทราบผลในวันเสาร์ทั้ง2รูปแบบเป็นการตรวจแบบน้ำลายนะคะซึ่งในการตรวจของ RT-PCR เนี่ยค่ะอย่างที่แจ้งว่าเราใช้การตรวจแบบ pool test ซึ่งเราจะเก็บตัวอย่างของเด็กแยกกันแต่เวลาการตรวจเนี่ยเขาจะนำตัวอย่างน้ำลายอะค่ะของ5คนมาตรวจพร้อมกันนะคะแต่เพราะถ้าเกิดว่ามีค่าเป็นบวกเราก็จะตรวจแยกว่า1 ใน 5นั้นคือใครนะคะนี่คือกระบวนการตรวจเพื่อลดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะATK นะคะการที่ผลจะออกเนี่ยผลออกอะค่ะผู้ที่มีติดโควิดมันอาจจะแสดงผลตอนที่ 3-4 วันที่จะสามารถแสดงอาการนะคะแต่ถ้าเกิดเป็น RT-PCR เนี่ยมันแค่ 1-2 วันก็สามารถตรวจพบได้แล้วนะคะความแม่นยำแน่นอนว่าการตรวจใน lab แม่นยำมากกว่านะคะสำหรับชุดตรวจนะคะ ATK โรงเรียนเนี่ยเราสั่งซื้อเป็นจำนวนเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย140 บาทต่อชุดนะคะค่อนข้างถูกนะคะแล้วก็ขายให้ในราคาที่เป็นราคาที่เราซื้อมาจำนวนเยอะๆนะคะถ้าผู้ปกครองท่านใดสนใจสามารถซื้อผ่านโรงเรียนได้ค่ะ Okay. All right. I believe that addresses that question. Once again, as a community, please, after this meeting, take the time to go back to the email that was sent by us and please cast your vote as to whether you prefer the ATK testing or the RT-PCR tests. Okay, Kunal, can you just please remind our community that it is important to vote and for our parents to encourage other parents to vote as well. Okay, this is a group, like a community decision, so we need the input from all of the members of our school. ค่ะแล้วก็ขอความร่วมมือผู้ปกครองนะคะช่วยร่วมกันโหวตว่าเพราะการตัดสินใจเราจะยึดการตัดสินใจจากผู้ปกครองเป็นหลักนะคะว่าจะเลือกการตรวจแบบ ATK หรือว่าจะเป็น RT-PCR เพราะว่าเรามองแล้วเนี่ย 1,000 บาทต่อเดือนนะคะถ้าเกิดว่าเราซื้อชุดตรวจสมมติว่า140 บาทต่อชุดนะคะแล้วเราอยู่ในโซนเลสโซนนะคะสีแดงซึ่งชุดตรวจเขาบังคับ2 ครั้งต่อสัปดาห์ถ้าคิด5 สัปดาห์สมมุติ5 สัปดาห์นะคะก็ 1,400 แล้ว 1,400 บาทถ้า4 สัปดาห์ 1,120 นะคะซึ่งยังไงมันก็แพงกว่า RT-PCR แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราดูการตัดสินใจของผู้ปกครองเป็นหลักนะคะก็ช่วยฝากกระจายข่าวนะคะให้ผู้ปกครองทุกท่านร่วมกันโหวตเราจะได้ดูว่าเราจะไปในทิศทางไหนค่ะ All right, fantastic. Thank you very much, Gurna. Okay, Mr. Noruddin, can we go to the next question? Oh yeah. So next question is the school SBS, of course, should set one standard for COVID-19 testing, either ATK or saliva test. Okay. All right. All right. Some of the questions being asked now, we might have already answered. All right. But I believe it is important to repeat so the parents fully understand the difference and the approach of our school. Okay. To answer the question, both ATK and RT-PCR are saliva testing. Yeah, they are saliva tests. The school will not make use of COVID-19 nasal testing. All right. And of course, as we have said now, the choice between ATK and RT-PCR is for the community to decide. Gurna? ค่ะคำถามข้อต่อไปนะคะผู้ปกครองถามว่า
เอ่อทางควรเลือกตรวจนะคะจะเป็นการตรวจแบบน้ำลายหรือเปล่านะคะซึ่งเราโรงเรียนนะคะเราเลือกตรวจแบบน้ำลายเนื่องจากว่าการตรวจแบบโพรงจมูกอย่างที่บอกไปว่าสำหรับเด็กเล็กอะค่ะมันส่งผลระยะยาวนะคะแถมเพิ่มความหวาดกลัวให้กับนักเรียนด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการเลือกระหว่าง ATK และ RT-PCR ขึ้นอยู่กับผู้ปกครองค่ะ Okay. I believe that addresses that question. Yeah. So do you want me to go on with the next question? Please do. The next question is kind of related to the previous one. I see a bit of concern from parents on which kind of testing that we're going to use. So I'll go ahead and read the question. It says the school should pick the RT-PCR, which is testing from saliva, because the children have such a sensitive nasal mucosa. It's like a recommendation or suggestion. And that recommendation and suggestion is aligned with one of our parents who is a medical doctor. In all honesty, I just have to say a massive thank you to our parents. We have received a lot of support from our community on suggesting changes, on suggesting improvements in order to protect our children. So I was very fortunate, myself and Mr. Mark, our kindergarten principal, was very fortunate to meet with the mother of our community who is in the medical profession. And we had a lengthy discussion regarding ATK testing, which ATK test to use, whether we should use the nasal testing and of course the saliva testing. To answer the question, yes, we as a school will not focus on using the nasal COVID-19 tests. As I've said, we have met with medical staff that have advised us against the usage of nasal COVID-19 tests, as the results are dependent on the person who conducts the test, right? So it's not always easy to conduct the nasal test and mistakes can be made. The saliva test, however, is more convenient for young children and is, of course, a lot easier to collect the samples. I know my 5-year-old son, he will really dislike a nasal test, right? And he will most likely not support it or be helping me in completing the test. With the saliva test, it will be a lot easier. And of course, I believe that will be for all our parents in our early years. So again, the choice of ATK and RT-PCR is for the community to decide. Whatever decision you make, we will focus on saliva testing at SPS. ค่ะคำถามข้อต่อไปนะคะผู้ปกครองให้คำแนะนำมาว่าควรเลือกตรวจ RT-PCR นะคะทางน้ำลายจากห้องแลบเพราะว่านักเรียนนะคะเด็กอะค่ะจมูกบอบบางมากไม่สามารถที่จะแหย่โพรงจมูกได้ในระยะยาวเพราะมันระคายเคืองนะคะอันนี้ก็ตามที่เคยแจ้งไปนะคะว่าทางโรงเรียนเนี่ยได้รับคำแนะนำจากแพทย์นะคะว่าควรจะเลือกการตรวจแบบน้ำลายเพราะว่าอย่างเด็กเล็กเนี่ยน่าจะเหมาะกว่าไม่สร้างความหวาดกลัวแล้วก็ทำให้เด็กไม่โอเคนะคะและส่งผลระยะยาวนะคะค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยการเก็บตัวอย่างมันจะง่ายกับเด็กและกับคุณครูที่เก็บตัวอย่างด้วยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นการเลือกขึ้นอยู่กับทางผู้ปกครองค่ะว่าจะเลือกการตรวจลักษณะแบบไหน ATK หรือ RT-PCR นะคะ Okay. Thank you, Kruna. Appreciate it. Thank you very much. Shall we continue with the next one? Please do. This is not a question, but more like a request from a parent. For our 8-year-old child, we would prefer mRNA vaccination as the kid is still too young to follow the COVID-19 protocol. Okay.
Yes, that is an interesting comment to make. All right. Yes. Let me address the question firstly. All right. Vaccinations and the type of vaccinations are the choice of our parents. We as a school assisted with access to vaccinations for parents, students, staff, teachers, everybody that comes into contact with our children on a daily basis. And we will continue to do so in order to support our families. However, vaccinations are not mandatory for our community and remain a personal choice made by our community members. All right. We must make the distinction between protective measures and preventive measures. Vaccination is a protective measure against the worst of COVID-19. However, it does not prevent people from contracting it. As a community role model, SBS is fully behind the vaccination program and has facilitated our staff and many of our community members to get vaccinated. Vaccination is seen as the best way to develop the required herd immunity to exit the pandemic. However, we must not focus solely on vaccinations. All right. Or what type of vaccinations we as a community will receive. What we need to more focus on is the COVID measures at SBS. We have worked on the COVID measures for a very lengthy period of time. We keep updating our measures as we conduct research, right? So not only our school-wide measures, but also each section of the school have updated COVID measures. All right, so we fully trust in our COVID measures as a school. Okay. Kruna, that's a little bit difficult to translate, but ค่ะ ก็คำถามต่อมานะคะผู้ปกครองถามว่าผู้ปกครองแจ้งว่าอยากให้บุตรซึ่งตอนนี้อายุ8ปีได้รับวัคซีน mRNA ก่อนที่จะไปโรงเรียนนะคะเพราะว่าเด็กเนี่ยยังไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ตามหลักการป้องกันโควิด -19 นะคะต้องแจ้งก่อนว่าวัคซีนณตอนนี้ที่ทางอย.อนุมัตินะคะต่ำสุดคือ10 ปีนะคะ10 ปีเป็นต้นไปซึ่งตอนนี้เนี่ยทางโรงเรียนก็ได้มีวัคซีนให้เลือก2แบบนะคะมีทั้ง mRNA แล้วก็วัคซีนเชื้อตายของซีโนฟาร์มนะคะก็เป็นทางเลือกเราไม่ได้มีการบังคับผู้ปกครองในการฉีดวัคซีนนะคะซึ่งตรงนี้เป็นการตัดสินใจของผู้ปกครองเลยนะคะเรามีหน้าที่ซัพพอร์ตแล้วก็ให้ตัวเลือกกับผู้ปกครองนะคะโดยการฉีดวัคซีนเนี่ยมันเป็นเพียงแค่มาตรการปกป้องตัวเองเพื่อไม่ให้อาการรุนแรงไม่ได้มีการที่จะบอกว่าฉีดวัคซีนแล้วจะไม่ติดนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเด็กทุกคนที่ฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดก็ตามก็จะต้องมีมาตรการป้องกันตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการสวมแมสล้างมือฉีดแอลกอฮอล์เจลหรือว่าลดความแออัดไม่ไปพื้นที่เสี่ยงต่างๆนะคะเพื่อลดการติดเชื้อหรือการแพร่ระบาดนะคะค่ะอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มีการบังคับให้นักเรียนฉีดวัคซีนเพราะเราก็เข้าใจผู้ปกครองที่มีความกังวลกับการฉีดวัคซีนนะคะแต่เราก็เชิญชวนเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นการป้องกันปกป้องตัวเองนะคะไม่ให้มีอาการรุนแรงถ้าเกิดติดเชื้อขึ้นมาค่ะ Okay. Before we carry on, we received a live question from Mr. Jasper, and the question is, how many RT-PCR or ATK tests per month in the dark red zone? Okay. As per government instructions, if we are located in a dark red zone, we will need to conduct ATK tests twice per week. Okay, so that is twice per week, yeah, using the ATK tests. But when we have met with a medical company, right, and I'm more than happy to share the original slides from the original presentation with our parents at a later stage, so please feel free to contact me. Yeah, they have done a lot of research based on testing, right? And through the research, it clearly shows
that RT-PCR testing is more efficient, than testing twice per week with ATK if you only test once per week, right? So for us as a school, if we use the RT-PCR testing once per week, is more efficient than testing twice per week with the ATK. All right. So we will proceed, as a school. If we chose as ATK, then we will need to test twice per week. With RT-PCR, we will stick with once per week. Okay. But of course, I just need to elaborate on that a little bit more. It doesn't mean that we will not test, at all during school. Right? It's very important to note that we as a school have also invested quite a bit of money in purchasing a large amount of ATK tests, and that is on the school grounds, right? So the RT-PCR test is conducted on a Friday. We will receive the results on a Saturday. So come Monday, we know, okay, our families are very safe, right? But from Monday to Friday, if a child, a teacher, a staff member shows any symptoms of flu-like symptoms, we will have tests available on the campus itself, right? So we will use these tests. Once again, it is a saliva test. So the students will not be under a lot of stress. It is a stress-free environment, right? We will use the ATK saliva tests just to make sure that the child, right, is not positive for COVID-19. So we have ATK tests at the school that will support, whichever choice we make as a community, whether we go with ATK or whether we go with RT-PCR. ค่ะคำถามต่อมานะคะก็คือผู้ปกครองถามว่าจำเป็นจะต้องตรวจโควิดทั้งหมดกี่ครั้งต่อสัปดาห์นะคะจากประกาศล่าสุดจากจังหวัดปทุมธานีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะแจ้งว่าจะต้องตรวจ ATK นะคะ2 ครั้งต่อสัปดาห์อันนี้ณปัจจุบันนะคะที่เพิ่งประกาศออกมานะคะซึ่งจากการที่เราได้พบกับแพทย์นะคะที่ให้คำแนะนำก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเราเลือก RT-PCR เนี่ย1 ครั้งต่อสัปดาห์เพียงพอแล้วเพราะว่าให้ผลแม่นยำแล้วก็จับเรื่องการติดเชื้อได้รวดเร็วนะคะซึ่งแตกต่างจาก ATK ดังนั้นเนี่ย ATK ถ้าจะให้ผลได้ดีนะคะควรตรวจ2 ครั้งต่อสัปดาห์ตามกำหนดที่ประกาศมาค่ะ Okay. All right, fantastic. Thank you, Kunal. Thank you, Mr. Rick, for those wonderful answers and clarification, of course. Next question. Again, this is a question that we received in Thai language, and this is merely translation. Will the school do RT-PCR screening testing before entering the school premises, or parents should do it from home? Okay, all right. Once again, I believe we have addressed that question already, but I'm more than happy to address it one more time. With the ATK tests, the test that we purchased is a home test kit, right? Because we have purchased the home test kit, right? The parents will need to support us. I will need to repeat what I said. With the ATK tests, there are certain chemicals found in food and drinks that can impact the results of the ATK test, right? So waiting until the students arrive at school after they have brushed their teeth, after they have eaten breakfast, drank some certain fluids, etc., it might have an impact on the result and cause unnecessary panic, right? So that is why with the ATK approach, we prefer if the students are tested at home. With the RT-PCR, it is tested during homeroom period. Okay, so we receive all of the materials from Phoenix. We collect the samples from all of the students on a Friday morning. Phoenix comes in, picks up all of the samples, and then conducts the tests externally in their labs. On a Saturday morning, we will receive the information. Right. Once we have received the information, we will communicate to our parents. Okay. ค่ะ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะผู้ปกครองถามว่าก่อนเข้าโรงเรียนเนี่ยทางโรงเรียนจะมีการตรวจคัดกรอง RT-PCR ก่อนเข้าโรงเรียนหรือไม่นะคะหรือว่าจะให้ตรวจ ATK ที่บ้านเองนะคะอย่างที่แจ้งไปก่อนหน้านะคะการตรวจ ATK อะค่ะต้องตรวจตอนเช้าอันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือของผู้ปกครองนะคะเนื่องจากว่าการทานอาหารเนี่ยส่งผลต่อผลตรวจนะคะดังนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องตรวจตอนเช้าหลังจากที่นักเรียนตื่นนอนมานะคะสำหรับการตรวจ RT-PCR เนี่ยค่ะเราจะตรวจทุกวันศุกร์ในคาบโฮมรูมนะคะจากคุณครูประจำชั้นที่ได้รับการอบรมว่าวิธีการเก็บตัวอย่างทำยังไงนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าทราบผลยังไงเราก็คือแจ้งให้ทราบยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นคือก่อนที่นักเรียนจะมาโรงเรียนจะต้องตรวจ ATK ก่อนที่จะเข้ามาโรงเรียนนะคะแล้วสเต็ปต่อไปถ้าเกิดว่าเราผู้ปกครองโดยภาพรวมเลือก RT-PCR แล้วก็จะตรวจ RT-PCR ในวันศุกร์ค่ะ Okay, fantastic. Okay, we have received a live question. It was actually sent in Thai, so I have to ask assistants to get it translated. So apologies for the delay in answering. Mr. Mark, I will definitely need your help with this one, as I fear that it's very important to get this message across to our parents. The question was, if COVID is detected in our school, right, and we close down, right, can the students take a sabbatical? All right. I think from my side, firstly, I think it's very important to understand what happens if a student, is detected with COVID. All right. Education will not stop. All right. Once a student tests positive, right, then we will ask the class of that student to remain at home for 14 days. Online learning will continue during that time. Why? Because education cannot stop. Sabbaticals is ill-advised. Any form of sabbatical, any form where a child misses proper education from qualified teachers is ill-advised. All right. So if there is a COVID case, we will close down for 14 days. The students will then return to campus after they have completed the ATK tests. If we are forced by the government to close, due to numbers of COVID cases increasing in Bangkok or in Pathum Thani or around in Thailand, then we will continue with online learning. All right. Mr. Mark, maybe you wish to address the whole sabbatical debate. Yeah, thank you very much. I mean, we are dealing with children that are at the very fundamental stage of their learning. This is where a lot of the foundations are laid for the rest of their learning career in school. And it's important that everybody be aware that while these breaks might seem convenient in terms of being able to support children at home while you're working, the evidence shows that the gaps in learning have a huge impact on children's development, especially in terms of language and numeracy. I would not recommend or encourage anybody to drop their child out of school for any length of time. As Mr. Rick mentioned, in the event that there is a positive case, we have procedures in place that will mean that everybody will get back to on-campus learning once the quarantine period is finished. Obviously, if that is more severe in terms of wider community, then the lockdown will come from the government. But make no mistake, we have numerous numbers of children learning virtually in kindergarten for term 1. And they are performing, in majority of cases, incredibly well. They are learning strong, they are developing, they are getting all of the language, all of the numeracy, all of that social studies, science, all of those core subject areas. They are developing their skills and broadening their knowledge in a range of different concepts all throughout this first term. Not only that, but they're also getting time to focus on single subject areas of music, of library, of Mandarin. No doubt there's challenges, but these children are learning and developing well. Do we want that to be sacrificed for on-campus learning? No, we want everyone to be back. But in my opinion, it is not a good choice. And it's a choice that could impact children much longer than you might even imagine if you're to keep children at home during any kind of sabbatical period.
Thank you, Mr. Mark. That is a lot to translate, Kruna. So maybe just summarize for our parents, Yeah. so the parents understand. โอเคในกรณีที่มีนักเรียนติดเชื้อนะคะภายในโรงเรียนก็ตามมาตรการของโรงเรียนเราที่ตั้งไว้ก็คือเราจะหยุดเรียน14วันในระดับชั้นนั้นนะคะแต่ว่าการออนไลน์ยังคงเหมือนเดิมนะคะคราวนี้ถ้าผู้ปกครองสำหรับผู้ปกครองบางท่านสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราโดนให้ปิดนะคะให้ปิดโรงเรียนทั้งโรงเรียนด้วยเคสที่มีการติดเชื้อที่สูงมากขึ้นไม่ว่าจะในจังหวัดปทุมธานีหรือว่าโดยภาพรวมก็ตามโรงเรียนจะต้องปิดลงแล้วผู้ปกครองไม่สามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้อยากจะ sabbatical ตามความเห็นของนักการศึกษานะคะถึงโรงเรียนเราด้วยนะคะมองว่าการที่นักเรียนจะพักการเรียนนะคะทำให้สูญเสียโอกาสในการเรียนนะคะอย่างน้อยในการเรียนออนไลน์ก็ยังได้รับความรู้ยังได้ปรับตัวในการเรียนนะคะแน่นอนว่าเราไม่อยากให้เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอยากให้เด็กทุกคนมาเรียนที่โรงเรียนนะคะเพราะว่าการเรียนที่โรงเรียนกับการเรียนออนไลน์มันแตกต่างกันอยู่แล้วเขาจะต้องมาเจอกับสังคมกับเด็กมีปฏิสัมพันธ์การได้เล่นได้ออกแอคทิวิตี้ซึ่งมีความหลากหลายกว่านะคะอันนั้นคือสิ่งที่เราพยายามซัพพอร์ตแน่นอนว่าออนไลน์เราก็พยายามปรับตัวทำให้ดีที่สุดนะคะค่ะ Okay. Thank you very much, Kuno. I appreciate it. I know it's difficult to translate all of that. Yeah, so I really appreciate it. We have not really a question, but a comment, and a comment that I absolutely agree with from Pinpoint. Yeah, so this was a live comment. It says the ATK test should be available for purchase, right? While the RT-PCR is done at school to make sure that everyone gets tested, right? I believe as a community, this will be the safest approach, all right? But once again, this is then what we decide together as a community. It honestly makes sense to me as well, right? To get the RT-PCR tests conducted on a Friday. We know it's being done in a lab, which is very safe for our students, right? And then the school will, of course, have ATK tests on campus that we purchase by ourselves, that we can test the students and the staff throughout the week. But then as we purchase these tests at a very cheap price, we can also make it available for purchase for our families, right? Because having to buy the ATK tests, let's say at Boots, will cost you around 250 baht, yeah? Whereas the ATK test at the school will be around 140 baht. Okay, good enough. ค่ะก็คือการตรวจ ATK นะคะก็โรงเรียนเราสั่งซื้อในปริมาณที่มากนะคะถ้าเกิดว่าผู้ปกครองไปซื้อด้วยตัวเองเนี่ยน่าจะตกชุดละ250 บาทนะคะซึ่งโรงเรียนเนี่ยเราจำหน่ายเพียงแค่140 บาทนะคะในกรณีที่ผู้ปกครองสนใจสามารถที่จะซื้อที่โรงเรียนได้นะคะตัวสำหรับ ATK โรงเรียนก็จะซัพพอร์ตในส่วนนี้นะคะแล้วก็ RT-PCR ค่ะเช่นเดียวกันเราตรวจในวันศุกร์นะคะ Okay, that was very fast. I'm actually waiting for someone to help me with a different question. All right, Mr. Jasper, you have asked, where is Phoenix Molecular Test, the lab located? Surely not in the US. No, it is not in the US. Of course, that is where all of the tests and the research were conducted, right? They have done this for a very long time. But the labs that they use is located in Bangkok. All right. So as I said, the company will come and pick it up. They will drive it down to Bangkok and they will get tested. I will have a similar meeting with my community in Chiang Mai, whereas Phoenix can also support our community in Chiang Mai with the same procedure. They will be tested on a Friday, where the samples will be driven down to Bangkok, yeah, where the testing will be conducted on a Saturday. All right, so the lab, to answer the question, is of course in Bangkok. All right.
Mr. Noruddin, do you wish to continue with the next question? Yeah, sure. Next question is COVID-19 testing covering dome students, and what other protection measures? Well, okay. For the dormitory, we have met all of the safety standards regarding the dormitory. I need to make this, the parents will need to be aware. We are the only school in Patumtani that was approved, right, due to our safety measures being exceptional as a dorm bubble, right, for SBS. All right, so no other school was approved. So once again, our COVID measures is very clear to the officials. That is exceptional. But to answer the question, if the school community decides to focus on ATK testing, then our dorm parents will assist with collecting the samples. If the community focuses on RT-PCR testing, then the samples, as I've mentioned before, will be collected during the homeroom period. Okay. สำหรับคำถามต่อไปนะคะผู้ปกครองถามว่ารายละเอียดครอบคลุมไปถึงนักเรียนที่ต้องเข้าหอพักด้วยหรือไม่นะคะและมีวิธีการป้องกันจัดการอย่างไรนะคะเช่นเดียวกันเราทำตามมาตรการทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนที่ไปกลับหรือว่าเป็นนักเรียนหอพักนะคะอย่างที่แจ้งว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนเดียวในปทุมธานีที่เข้าโครงการแซนด์บ็อกซ์นะคะในกรณีที่นักเรียนผู้ปกครองเลือกการตรวจแบบ ATK นะคะผลโหวตออกมาสรุปว่าจะใช้ ATK ในการตรวจเราก็จะตรวจโดยครูหอพักตอนเช้านะคะถ้าเกิดเป็น RT-PCR ก็ตามโปรเซสเลยค่ะตรวจทุกวันศุกร์นะคะในโฮมรูมพีเรียดค่ะ Okay. We have another live question, from a parent, and I wish for the principals just to answer this one as it relates to each section of the school. I am unsure, ma'am, whether you are a kindergarten parent, a primary parent, or a secondary parent. But let's just address it school-wide. The question was, how will you perform online learning along with on-site learning if I want my son to continue with online learning? Maybe we can start with kindergarten for that one, Mr. Mark. Sure. Yeah. I mean, it will probably, a lot of what I say will probably apply in primary as well. So I'll make a start on it, and Miss Rhiannon can elaborate further if need be. But we're very lucky in our kindergarten and primary schools because we have 2 homeroom teachers in the classroom. So that will enable us to be able to assist a hybrid program between online and in class. When it comes to activities, obviously in class, in kindergarten, we won't be able to, let's say, record live lessons of English, of mathematics. We'll have to do the hybrid program because the dynamic of kindergarten will mean the online quality will not be very good if we're focused on trying to record these lessons. So the teachers will rotate and they will be able to provide mini online Zoom sessions as we have done so far this term in small groups in exactly the same way we have done it. And we will also then pre-record our special subjects. So Mandarin, library and PE will be able to be supported there that way too. So the big part is the fact that we have 2 homeroom teachers means that we are able to provide both sides and quality programs on both sides for all of our parents who choose to stay at home and those who decide to come back on campus. So sorry about that. To be honest with you, in primary, it's very much exactly the same. We did have some students last term in January. They decided to not come back to school and they stayed at home until the end of term. And we were successfully able to accommodate those families. As Mr. Mark already said, not to repeat too much, we are very, very fortunate to have 2 homeroom teachers in each class, and we are able to accommodate online and in-class learning. Okay. In secondary, if we are allowed to reopen, it also depends on the number of
of students that decide to come back to our school. But the first approach that we would like to do would be the blended learning approach that we did it before back in January, and it went very well. So, which means, if students that decide to come to school, they come to school. But if the students decide to stay at home, they can continue with their online learning. I think it's very important to note what Ms. Issy just said. We have done this before. We are experienced as a school. The only difference is we learn and we progress and we improve, right? So the next time around, you will see improvements. And as we continue, we will only improve with our approach of providing both on-site learning and offline learning. Okay, I don't think there is a need to translate that one, Kruna, because the question was in English. So I'm certain that the parent understood the response. We are receiving quite a few questions, and of course we have old questions. So I just want to address quite a few of them, and we are running out of time. Here is a question from Ty, and it's asking, when is the school planning to reopen? All right, we are certain, without a doubt, that we will reopen in term 2. Right, how it will look like is the only question being asked at this point. Right, but if we are going to reopen in term 2 is not a question, it's a certainty. Kruna? ค่ะคำถามว่าเราจะเปิดเรียนเมื่อไหร่นะคะก็เปิดเรียนเทอม2ค่ะนะคะเพราะว่าทางปทุมธานีเนี่ยแล้วก็มีการส่งจดหมายให้ทางโรงเรียนนะคะได้มีการขอแล้วส่งมาตรการต่างๆไปทางหน่วยงานนะคะเพื่ออนุมัติให้โรงเรียนได้เปิดเรียนนะคะตามแผนงานค่ะวันที่17พฤศจิกายนค่ะเป็นวันเริ่มต้นของเทอม2ค่ะ Okay. And I believe that answers the question. Will on-site learning be started next semester? Because this semester is almost finished. That is correct. We are focused. All our attention is focusing now on term 2 and reopening our gates. Mr. Mark, here is a question for you. The question is, how does the school manage... I need to understand the question, sorry. Okay, how does the school manage a big group of students in a kindergarten class to maintain social distancing? Very good question. Before I get into answering it, I'll just point out that at this moment in time, what we are sure of is that we will have a hybrid program for those parents who want to remain at home and those who want to come to school. Now, we have also developed a number of different models that we will implement based on what advice we get from the various government agencies. So that may be a blended approach between online and offline, and it may be having majority of our kids on campus. If we are having majority of our kids on campus, our learning environment is very much built around small groups anyway. So we have a wonderful campus full of different areas, both indoor and outdoor, for children to learn. During our COVID time, we will promote outdoor learning as one of the main ways for children to engage in the subject material. And again, we will have that small group, those little pockets or bubbles, if you want to call them like that. So children will not spend a great deal of time in big, large groups. So social distancing becomes very much easier. They will rotate around different areas, so they'll be getting different time with their different teachers. And again, avoiding that big group time where they could have higher risk of transmission and infection. So that's our goal. Small group learning, it's something that we always implement. It's not something new for us. And so we will just develop it further, tweak it further in terms of making sure that we are able to provide safe environment for all of those kids who are on campus. When we surveyed our population, parent population recently enough, about 70% said that they want to come back, and about 30% are a little bit unsure or are thinking that, you know, they might like to remain online learning for a while longer. So that information is really good because that helps us in our plans in making Model A, Model B, Model C. So we're ready. We will just wait further for what that model we implement based on the recommendations to open up. Okay, fantastic. All right. The same parent has quite a few questions, so I will be addressing them as much as possible just to speed things up. This is more of a comment. She mentioned that opening the windows in the classrooms will ensure ventilation.
We have met with people that advise us on how to deal with ventilation inside our buildings. We are 100% prepared for that, and to ensure our school is ventilated to support the measures. Teachers and all staff got vaccinated with Sinovac. That is correct. From the report up to date, Sinovac is not showing a good result to the variant of COVID. Will the school be planning on a third booster for all staff? Yes, we are looking into boosters for our staff, but we have not decided on which booster that will be and whether it's made available. As you are aware, Thailand has not approved a third booster shot mixing vaccinations. So we are at the mercy of the Thai government, but we are planning on booster shots, as booster shots are being administered around the world. Okay. There we are. I believe there is a few more questions. I actually received some questions as well. And I just want to, because we are running out of time, so I want to address some of the more important ones. Okay. Would kids aged 10 to 18 who are vaccinated still need to take the weekly tests? All right. This was a question that was asked beforehand. And it is, once again, important to understand that the COVID-19 vaccinations, same as for staff, are a protective measure against COVID-19. But our school-wide COVID-19 protocols are preventive measures, including this weekly ATK or RT-PCR testing. So the weekly testing is a requirement by the relevant government agencies, meaning that all kids will need to get tested, whether they are vaccinated or not. Okay. Kunal, maybe you wish to translate that one, because I think that is very important for our community to understand. ค่ะคำถามนะคะก็คือในอายุนักเรียน10ถึง18ปีนะคะที่ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องตรวจโควิดหรือไม่นะคะซึ่งจริงๆแล้วการตรวจโควิดนะคะการที่นักเรียนฉีดวัคซีนนะคะมันเป็นมาตรการปกป้องตัวเองไม่ให้เกิดอาการรุนแรงมากขึ้นในกรณีที่ติดโควิดนะคะแต่สำหรับการเทสโควิดนะคะไม่ว่าจะ ATK หรือ RT-PCR มันเป็นมาตรการป้องกันที่จะไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดหรือการติดเชื้อนะคะซึ่งการตรวจในทุกๆสัปดาห์เนี่ยมันเป็น requirement ที่เราจะต้องทำตามมาตรการของทางหน่วยงานของรัฐบาลค่ะ Okay. Thank you very much, Kuna. I appreciate it. The next question is something that comes up quite often from our parent communities, and that is, I just want to address this question as well. Will the tests be at the parents' expense, or will be there any support from the school? Right? Please let me address this question quickly. All right. Whether we use the ATK or the RT-PCR tests for the second term of this academic year, our school's recommendation will be to our community to use the remaining campus development funds. The campus development funds that is left might not even be sufficient enough to cover the total expenses, right? Because 1,000 baht, as of now, that can increase per student is a large sum of money, right? So we recommend to use the campus development funds that we have left. All right. The school, as I've mentioned before, have and will continue to purchase an additional amount of ATK tests that we will use on a daily basis during school hours. If and when a staff member or a child shows any flu-like symptoms, the school nurse will administer the ATK tests. All right. Then, as a community, we can decide whether we wish to choose ATK or the PCR testing for the next academic year. Right? We will vote at the end of term 2 as a community together. Yeah, we can look at the current situation and taking all of these factors, we can vote once again. If we as a community feel that the RT-PCR tests have protected our community good enough,
right, then we can continue. But at that time, the parents will need to understand that it is not sustainable for us as a school to cover all of these costs, right? So in short, the school fees will be impacted if we choose to continue with ATK or RT-PCR. These are unforeseen circumstances, right? So any of the parents that have a company or have a business will be able to fully understand our approach as a school at the same time. All right, but once again, I need to reinforce this message. Whatever we decide together as a community. I am fully aware of ISB that have chosen the RT-PCR, and the community at ISB have chosen, right, to use the RT-PCR, and the cost will be on the parents. They have selected as a community to use RT-PCR. However, we have not made that decision as of yet. We will look at the final results next week. Kuna, do you mind translating? ค่ะโอเคคำถามต่อไปนะคะข้อที่12คำถามต่อไปนะคะเป็นคำถามที่ถามว่าค่าใช้จ่ายการตรวจโควิดเนี่ยค่ะเป็นค่าใช้จ่ายที่โรงเรียนซัพพอร์ตหรือว่าเป็นทางผู้ปกครองนะคะไม่ว่าจะผู้ปกครองจะเลือกแบบไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็น ATK หรือว่า RT-PCR นะคะในเทอม2ที่จะเปิดเทอม2เนี่ยค่ะในปี2021นะคะทางโรงเรียนจะใช้ค่าใช้จ่าย Campus Development นะคะที่เราเก็บจากผู้ปกครองมานะคะเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะคะในการตรวจโควิดนะคะไม่ทั้ง ATK และ RT-PCR นะคะไม่ว่าจะเลือกอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าในระหว่างวันนะคะมีนักเรียนแสดงอาการเราก็ใช้ตัว ATK ที่เราสั่งซื้อเพราะเราก็สต็อกมาส่วนหนึ่งที่ห้องพยาบาลนะคะเราสามารถที่จะตรวจเพิ่มเติมให้กับนักเรียนที่มีแนวโน้มหรือโชว์อาการอะไรสักอย่างที่เป็นข้อบ่งชี้นะคะได้ทันทีในระหว่างวันนะคะคราวนี้เนี่ยในอนาคตในปีการศึกษาถัดไปนะคะเราก็จะทำแบบนี้อีกเราก็จะโหวตอีกนะคะว่าผู้ปกครองจะเลือกแบบไหนนะคะ ATK หรือ RT-PCR ซึ่งถ้าต่อเนื่องไปถึงปีการศึกษาหน้ามันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอาจจะกระทบถึงค่าธรรมเนียมการศึกษานะคะเพราะแน่นอนว่าในการคำนวณค่าเล่าเรียนตัวนี้ค่ะเราไม่ได้คำนวณถึงตรงนี้มาก่อนนะคะแต่ว่าณตอนนี้สิ่งที่โรงเรียนให้ซัพพอร์ตได้นะคะก็คือเราใช้ตัวค่าใช้จ่ายที่ Campus Development เนี่ยค่ะช่วยเหลือในเทอม2นะคะแต่ในอนาคตเดี๋ยวก็คือเรามาโหวตแล้วก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ Okay. I'm just looking at all of the questions at the moment. There is one question that is slightly confusing because I believe the question actually relates to the Sinopharm vaccinations. Okay, so let me answer that question. If this question relates to the Sinopharm vaccinations, of course, then we as a school have registered our students for the 30th of September 2021. Right. Lessons on that day will continue as per normal for the students that are not being vaccinated. Right. And of course, certain students will not be able to attend the live sessions. We will not only record the sessions, right, but any exams in secondary taking place on the 30th of September 2021 will be postponed. So we can guarantee that no exams will take place on the day that the selected students will be receiving the Sinopharm vaccine. สำหรับคำถามข้อต่อไปนะคะอย่างที่แจ้งว่าเรามีการนัดการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะในจดหมายเนี่ยเราแจ้งเป็นวันที่1ตุลาคมนะคะซึ่งล่าสุดอะค่ะทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์แจ้งกลับมานะคะขอเปลี่ยนวันเป็นวันที่30กันยายนนะคะเดี๋ยวเราจะมีอีเมลแจ้งให้กับผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้ปกครองท่านใดที่เลือกการฉีดซิโนฟาร์มนะคะเราจะส่งอีเมลให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะคราว
ราวนี้ณวันนั้นถ้าเกิดว่ามีการสอบหรือว่าการเรียนนะคะเรายังคงการเรียนเปิดเรียนปกตินะคะนักเรียนลาเรียนแต่ว่าในคาบนั้นๆนะคะเราจะมีการเรคคอร์ดการเรียนนะคะเพื่อให้เด็กๆมาดูย้อนหลังได้นะคะสำหรับการสอบต่างๆนะคะเราก็จะเลื่อนวันไปนะคะถ้าเกิดว่ามันตรงกับวันที่30กันยาค่ะ Okay. All right. We are actually out of time, but I believe that the next question is very important. All right. And the question is asked, what will we do as a school if a student tests positive inside of the school during the week? All right. So I just need to run through this procedure. In actual fact, the parents will receive a video of how it will look like early next week. We recorded a video last week, Friday. I'm just waiting for my team to make some edits. And then we will be sending the video next week to all of the parents. Okay. But just to run you through the procedure, let's say a child shows flu-like symptoms, right? They go to the nurse. The nurse administers the ATK tests, and the test results give us a positive result, right? The student will then be moved to our isolation facility. Our isolation facility is located at the back of secondary, right? We have 2 dormitories. One is currently being used for our students, and then the external dormitory has been renovated into an isolation facility. While the student enters the isolation facility, they will be escorted to the isolation room. Now, the isolation room sounds very scary, but it is not, right? It is just a room. It's an air-conditioned room. It has a very nice bed, and the student can relax while we contact the parents and inform them of the result. Right. But in order to protect all of our community members, at the same time as testing positive for that child, we will, in a very calm manner, walk to the class, right, and tell the students we will go on a field trip, right? We will escort the students to the isolation facility, where we have prepared an isolation waiting room. Now, the isolation waiting room is filled with fun activities. There's educational resources. Basically, the class will continue. The students will have fun. They will not even know what is going on, right? And while they are having fun, one by one, we will ask the students to go to the testing room, which is basically opposite the waiting room. So everything is very convenient, where we will test all of the students in that class. While the teaching is going on, the testing is taking place, we will phone each and every single parent. We will inform them that there has been a positive case in that class, right? The parents will then enter or stop at gate 7, which is at the back of the school. All of this will be in the video and it will be explained, right? But you will stop over there. You will be met by a security guard and an SPS staff member. You just give us the name of your child. And as we take as we take your child to the car, you will receive the news that your child is actually tested positive or they have tested negative. All right. So we are fully prepared as a school to deal with these cases and to make the transition between being in school and taken back home, right? A very smooth process as well. Okay. ค่ะในกรณีที่เราพบว่านักเรียนคนใดคนหนึ่งมีผลเป็นบวกนะคะเราจะให้นักเรียนทั้งห้องนะคะไปที่หอพักเรามีหอพัก2หอนะคะหอหนึ่งเนี่ยเด็กเราอยู่นะคะเป็นหอพักหอที่2ที่เป็นหอพักนอกนะคะห้องนั้นในนั้นนะคะเราจัดตกแต่งห้อง isolation room นะคะซึ่งเหมือนห้องกักตัวประมาณนั้นซึ่งอาจจะฟังดูน่ากลัวแต่ว่าเราตกแต่งเรียบร้อยแล้วให้เหมาะกับเด็กนะคะบรรยากาศโอเคเลยค่ะมีทั้งสื่อการเรียนการสอนแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามูฟเด็กไปเนี่ยก็จะมีการแจ้งผู้ปกครองนะคะกับเด็กทั้งห้องนะคะแล้วก็จะมีการตรวจเช็คด้วย ATK อีกครั้งหนึ่งนะคะจากกับพยาบาลของเรานะคะ
เวลาผู้ปกครองมารับสามารถมารับได้ที่ประตู7นะคะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งซึ่งจะไม่เกี่ยวข้องกับทางประตูหลักที่ผู้ปกครองใช้รับส่งนักเรียนนะคะก็จะแยกต่างหากเลยเพื่อความมั่นใจแล้วก็ความปลอดภัยของนักเรียนนะคะ That was a fast translation. Thank you very much, Kuna. I appreciate it. All right. I believe we have reached the end of the school-wide meeting, the first session. Of course, there will be a second session this evening. So we do encourage the parents to, of course, join us once again. We will be addressing similar questions as to what we have discussed now. And of course, any live questions that is being asked. Okay. Just to ensure that our whole community fully understands what is being said in the school-wide meeting, we will also be sending an email with the minutes, right, to all our parents later in the week. Okay, so the parents can also read the questions and the answers from our side. All right. Well, yeah, maybe you wish to translate that. Please, Kuna. ค่ะก็เดี๋ยวเรามีประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอน6 โมงเย็นนะคะผู้ปกครองก็ที่ฟังแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าอีกครั้งนะคะสำหรับผู้ปกครองที่อีกสะดวกนะคะก็เลือกเวลา6 โมงเย็นนะคะคำถามและคำตอบก็จะเป็นในทิศทางเดียวกันนะคะกับช่วงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะเราอาจจะมีการส่งตัวการประชุมที่เราคุยกันนะคะรายละเอียดนะคะเพื่อให้ผู้ปกครองได้นั่งอ่านถึงรายละเอียดมากกว่านี้นะคะทำความเข้าใจค่ะ All right, fantastic. Thank you so much. Thank you to the SBS management team for joining me as well today. Thank you to all of the parents that have joined us for the lunchtime session. And we look forward to hearing feedback from all of our parents. Thank you so much for your time today. All right. Thank you. Thank you very much.